En num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. La grazia, la misericordia e la paisch da Diu il Bab e da Jesus Cristus, nies Signur, seigi cun vus. Oz en questa sontga messa seregurdein nus en special da nos defuncts Emilio e Columba Frezza de Plazzas. Il Segner regali a tuts defuncts il ruaus perpeten. Segner, lai ruassar els e tut nos defuncts en paisch. Ussa sche seser. Caras soras, cars frars en Cristus, vus tuts, in cordial beinvegni tier nossa sontga messa hodiern dalla gievgia dil otgavel jamna dil temps ordinari. Il di dad oz ei dedicaus ad in sogn, sogn Augustin da Canterbury, ch'era avon priu alla claustra da sogn Andriu a Ruma, ei vegnius tarmess da papa Grigor l'Emprem ensemen cun circa 40 auters paders ell'Engaltiara per converter il pievel anglo-saxons. Els ein traversai la Frontscha ed ein arrivai a Kent, el sid dall'Engaltiara, nua ch'il retg ha retschiert els curtaseivlamein e menau els vinavon a Canterbury. Beingleiti ein dus arzuvestgius vegni fundai, in a Canterbury e l'auter a York, tier ils quals dudisch dioceses duevan appartener. Papa Grigor ha dau l'ordra da buc disfar sanctuaris pagauns, mobein da midar quels en baselgias cristianas. En damondas dil batten e dalla fiasta da Pascas han ins buc anflau ina endelegientscha cun la baselgia dall'Irlanda, era perquei che Augustin veva pretendiu prioritad. El ei morts igl onn 604, 604. En regurdientscha cun quest sogn Augustin lein nus rugar Diu per perdun, sche nus vein munchentau la carezia per nos concarstgauns en nossa veta da mintga di e aschia sepreparein nies cor per la communiun. Nus stein sin peis. Segner Jesus Cristus, ti mettes a pez a nus il quitau per concarstgaun. Segner, pren puccau. Cristus, ti vul che nus derasein tia buna nova. Cristus, pren puccau. Segner, ti vul che nus carezein tei da tut nies cor, da tut noss'olma e da tut nies spert. Segner, pren puccau. Il bien Diu fetschi grazia cun nus, el perduni a nus puccau e colpa e meini nus a veta e salit. Amen. Lein ura. A Diu Signur da tuts pievels, entras il priedi da sogn Agustin da Canterbury has ti purtau als avdonts dall'Engheltiara la glisch digl evangeli. Fai che sia ovra dell'evangelisaziun porti aunc oz fretg en la baselgia da Cristus tiu Fegl, che viva ed operescha cun tei ed il Spert Sogn en tutta perpetnadad. Amen. Lecziun dall'emprema brev da sogn Paul a quels da Tessalonic. Mes cars, nus vein giu fidonza en nies Diu ed ughegiau da perdegar a, a nies Diu ed ughegiau da perdegar a vus igl evangeli da Diu malgrad biars cumbats. Nies priedi sebasa buc sin egon, malhonestadad e malezia. Anzi, damai che Diu ha examinau nus ed ha affidau a nus igl evangeli, plidein nus aschia, buc per plascher a carstgauns, mobein a Diu che examinescha nos cors. Mai ei nies plidar staus flatem, quei saveis vus, e mai vein nus agiu per motivs da ranveri. Da quei ei Diu Dieus perdetga. Era vein nus buc encuretg honur da carstgauns ni da vus ni dad auters. Schegie che nus vessen saviu far valer nossa impurtonza sco apostels da Cristus. Mo nus essan daventai humiliteivels en vies miez sco ina mumma che nutrescha ses affons ed ha quitau dad els. Nossa affecziun per vus era per vus era schi gronda, che nus eran promts da regalar a vus buc mo igl evangeli da Diu, mobein era nossa atgna veta. Tondanavon era vus da, era, eras vus daventai cars a nus. Plaid dil Diu vivent. Ringraziament a Diu. Nus udin oz in psalm e nus rispundin mintgamai cul suandont responsori. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Cantei al Signur ina nova canzun. Cantei al Signur tuttas tiaras. Cantei al Signur, purschei laud a siu num. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Annunziei di per di siu agid. Fagiei da saver sia gloria als pagauns e sias miraclas a tuttas naziuns. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Purschei al Signur, vus famiglias da pievels. Purschei al Signur maiestad ed honur. Purschei al Signur la honur da siu num. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Annunziei als pagauns, il Segner ei retg. El ha fundau igl univers, ch'el meina, ch'el meina balocchi. El dretg dils pievels tenor gestadad. Fagiei da saver als pagauns la gloria dil Segner. Alleluia, alleluia. Aschia plaida il Segner. Eu sun in bien pastur. Eu enconoschel mias nuorsas e mias nuorsas enconoschen mai. Alleluia, alleluia. Il Segner cun vus. Ord igl Evangeli tenor sogn Mattiu. Da siu temps ha Jesus ius per tut ils vitgs e marcaus, instruend en lur sinagogas, proclamond la buna nova dil reginavel e medegond scadina malsogna e fleivlezia. Vesend las roschas da pievel ha el giu cumpassiun cun els, pertgei els fuvan spussai e starschai sco nuorsas senza pastur. Ed el di a ses giuvenals: La raccolta ei gronda, mo ils luvrers eis ei paucs. Rugai pia il padrun dalla raccolta da tarmetter luvrers per sia raccolta. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Supplicas. Bab en tschiel, entras Cristus has ti dau a nus il dubel camondament dalla carezia, che nus, che nus vivien leu suvent ed anflein cheutras nossa ventira. Cun nossas supplicas rugain nus tei. Lai enconuscher nus pli e pli profund, co ti eis veramein il bab che s'empatscha generusamein da nus ed accumpogna nus tras la veta entira. Nus rugain tei, exauda nus. Dai a nus curascha, che nus vivien tenor tes condaments e seigien cheutras era carstgauns cartents e beinvulents. Nus rugain tei, exauda nus. Neu en agid era quels che han breigia da capir ed ademplir tias leschas da veta e carezia. Nus rugain tei, exauda nus. Neu en agid a quels che piteschan pervia dalla munconza da carezia da lur concarstgauns. Nus rugain tei, exauda nus. Assista tias baselgias, ch'els possian adina e dapertut annunziar cun perschuasiun e bein success tia nuviala, ch'ei seigi d'engrau ni buc d'engrau. Nus rugain tei, exauda nus. Pren si nos defuncts el ravugl da tia carezia e glisch eterna e lai ussa guder els la veta e ventira celestiala. Nus rugain tei, exauda nus. Segner nies Diu, tia grazia accumpogna nus, che nus purtain tiu plaid e tia lescha en nos cors. Aschia rugain nus entras Jesus Cristus, nies Segner. Amen. Benediu seigies ti, Segner, Diu da l'univers, perschei da tia buntad havein nus retschiert quest paun che nus unfrin a ti. El ei frestg dalla tiara dil lavur da nos mauns. El davendi per nus il paun della veta. Benediu seigies ti en perpeten, Segner nies Diu. Benedius seigies ti, Segner, Diu digl univers, perschei da tia buntad havein nus retschiert quest vin che nus unfrin a ti. El ei frestg dalla tiara del lavur da nos mauns, el davendi per nus la bubronda dil salit. Benedius seigies ti en perpeten, Segner nies Diu. Segner, Urai soras e frars che mia e vos unfrenda davendi plascheivla a Diu, il Bab tutpussent. Per salit entira sontga baselgia. Lein ura. Segner nies Diu, entras tiu Spert sanctificheschas ti nos duns e laies entras quels vegnir presents Jesus Cristus en nies miez. Lai s'entupar nus cun en vera carezia e cardientscha cun el, tiu Fegl, che viva e regia cun tei ell'unitad dil Spert Sogn da perpeten en perpeten. Il Segner cun vus. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Nus engraziein a ti, bien Diu, per il Spert che ti has tarmess als giuvenals ed il qual ti das era a nus che essen tiu pievel. Entras el, il menader divin, ei la baselgia naschida. Entras el han ils giuvenals survegniu la forza da plidar da tei e derasar igl evangeli. Entras el das ti a nus la grazia dalla cardientscha e la curascha da viver leusuenter. Perquei vein nus tutta raschun da ludar tei ed engraziar a ti. Aschia cantein nus puspei la canzun da laud a ti, Segner. Sanctus, Sanctus, Christus Sanctus, Tschiel e tiara tei aduran, ell'altezia permanent. Sogns ei quel che vegn da sura, En tiu num presents quel mora, laud honor a ti cantar. Ussa e perpetnamain. Veramein sogns eis ti, Segner, ti eis la fontauna da tutta sontgadad. Perquei rugain nus tei, tarmetta tiu Spert sur quests duns e sanctifichescha els, per ch'els daventien per nus il tgierp ed il saung da nies Segner Jesus Cristus. Avon che vegni tradius ed ida libra veglia ella passiun, ha el priu il paun, ha plidau igl engraziament, ha rut il paun e dau el a ses giuvenals, schend: Prendai e magliai tuts da quel, quei ei miu tgierp che vegn da vus vi per vus. Medemamein ha el suenter la tscheina priu il calisch en ses mauns, ha engraziau e purschiu il calisch als giuvenals, schend: Prendai e buai tuts or da quel. Quei ei il calisch della nova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagei quei en memoria da mei. Misteri da cardientscha. Confessein tia levada entochen che ti tuornas. Perquei, Segner, seregurdein nus dalla mort e levada da tiu Fegl ed unfrin a ti il paun dalla veta ed il calisch dil salit. Nus engraziein a ti che ti has teniu nus perdints da star avon tei e survir a ti. Nus che vein art e part dil tgierp e saung da Cristus, rugain humiliteivlamein, rimna ed unescha a nus entras il Spert Sogn. Seregorda, Segner, da tia baselgia, derasada sigl entir mund. Fai ella perfetga ella carezia en cuminonza cun nies papa Francestg, nies uvestg Josef, tut ils uvestgs spirituals e diacons. Seregorda era da nos frars e da nossas soras, ch'ein morts cun la speronza dalla levada e da tuts ch'ein sparti en tia misericordia. Lai sclarir su dad els la glisch da tia fatscha. Nus rughein tei, pren puccau da nus tuts e dai a nus beada sort ella veta perpetna, ensemen cun Maria, la mumma da Jesus, e siu spus sogn Giusep, cun ils apostels, cun tut ils sogns, oz en special cun sogn Agustin da Canterbury, sogn Placi, sogn Clau da Flia, che ti has carezau d'entschatta engiu, per che nus ludeien e glorificheien tei entras tiu Fegl Jesus Cristus. Entras Cristus, cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad dil Spert Sogn, tutta honur e gloria, da perpeten en perpeten. Nies Bab celestial sa tgei che giai en nus, bien e schliet. Lein ora culs plaids da Jesus e rugar Diu ch'el rinforzi il bien en nus e perduni a nus il schliet. Bab nos, quel che ti eis en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus, tia veglia davendi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintga di dai a nus oz, perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spentra nus dil mal, pertgei tes ein reginavel, ti hai la pussonza e la gloria semper. Amen. Segner Jesus Cristus, ti ha detg a tes apostels: Paisch laisch eu anavos a vus, mia paisch dun eu a vus. Buc fai stem da nos puccaus, mobein mira sin la cardientscha da tia baselgia e dai ad ella buntadaivlamein paisch ed unitad sco ti has vuliu, ti che vivas e regias da perpeten en perpeten. La paisch dil Segner seigi adina cun vus. Tschur da Diu, che prendes naven ils puccau dils mund. Mirei, il tschur da Diu, che pren naven il puccau dil mund. Beai quels ch'ein clamai ella tschavera dil tschut. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnis sut miu tetg. Di mo in plaid e mi'olma daventa sauna. Per la communiun vegn l'emprem da vart dretga e suenter da seniastra. Ussa sche sesa. Thank. Oraziun el temps dil corona. Lein rugar per tuts carstgauns ch'ein malsauns pervia dil virus da corona dapertut il mund. Per tut quels che han tema da vegnir infectai. Per ils miedis ed ils persunals da tgira che s'empaschan dils malsauns. Che Dieus regali a nies mund en quei temps da crisa sia benedicziun, lein nus rugar. Bien Diu, ti eis nies refugi e nossa forza. Bia generaziuns avon nus han sentiu tei sco pussent, sco pussent e sco gidonter e tuttas miserias. Accumpogna tut quels ch'ein pertuccai da quella crisa globala e rinforza en nus la cardientscha che ti has quitau per mintgin e mintgina da nus. Entras Niessegner Jesus Cristus. Amen. Salidada seigies ti, Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnauns, e benedius ei il fretg da tiu best, Jesus. Sontga Maria, Mumma da Diu, roga per nus pucconts, uss e sen l'ura da nossa mort. Amen. Lein ura. Segner, Diu da tuts carstgauns, cun tei vein nus danovamein astgau far tschavera. Cun tiu agid continuein nus ussa nies viadi e rugain tei, Emplenescha nus pli e pli fetg cun la forza e da vigur da tiu Spert gidonter, che nus pudaien esser tes en viver e murir. Perquei rugain nus entras Jesus Cristus, nies Signur. Sesaulza il sulegl, jeu ditgel bein perquei, Ludaus a Jesus Cristus, gie semper ludaus. Cu fetg cul frar unir en sontga communiun, ludaus a Jesus Cristus, gie semper sei ludaus. En schar jeu la lavur, miu cor di cun fervur, ludaus a Jesus Cristus, gie semper sei ludaus. Il Segner cun vus. Dieus il Tutpussent benedisci vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, vus tuts, giavisch eu tut bien, stei sauns ed in bi di. Mai è la paisch cun vus.